Khuasaram ka ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lencung Tlang channel in lunglawm in kan i don hna. November na 17 sanlei thawng chimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Saw peng Myuhmah palik sakhan in palik minung pali hna cu hriamnam he CDM an tuah. Kawhtawng ah PDF a tlaitu le an umnak a kan chimtu cu phaisa kan i pek hna lai tiah ralhrang rual nih an thanh. Ralhrang nih thongtla minung 5700 leng an thlah hna. Ramkhel lei thongtla minung 700 an i tel. Mayan kung number 3 sang chung inn vialte cu sac ralkap pawl nih nithum chungah an ṭhialter dih hna timi kong le a dang ram chung i a cangmi kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak kan luh hlan ah Lengcung Tlang channel ah hin na khat ah vui hnih thawngchimnak kan ngeih caah like le share te zong in rak kan tuah piak ve ding in kan in sawm hna. Kan YouTube te zong subscribe na kan tuah piak rih lo a si ahcun subscribe te zong rak kan tuah piak ve ding in kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Saw peng Myuhmah palik sakhan in palik minung pali cu hriamnam he CDM an tuah. Magway ramṭhen Saw peng Myuhmah palik sakhan in bohnih ralbawi pakhat le palik sawhsawh minung pathum an zapi in minung pali hna cu Kankaw PDF sinah CDM an tuah tiah theih a si. Saw peng Myuhmah palik sakhan i rian a ṭuanmi palik minung pali hna cu hriamnam he mipi vengtu ralkap sinah an i fonh caah laksawng zong kan pek hna tiah NUG cozah nih cun tuni November ni 17 ni ah cathanh an chuah. CDM a rak tuahmi palik minung pali hna cu mipi vengtu ralkap PDF No. 1 Kankaw Battalion Number 3 nih laksawng peknak puai an tuahpiak hna i Ṭaihcim Hmu zong nih biaherh chimnak a ngei tiah theih a si. NUG cozah nih cun mah hnu zongah a sac ralhrang sinah rian a ṭuan duh lomi mipi lei ah fonh a rak i duhmi cu zeitik caan paoh ah kan i don peng ko hna tiah an langhter. Kawtawng ah PDF a tlaitu le an umnak thawng a kan pe khotu cu phaisa laksawng kan in pek hna lai tiah ralhrang rual nih thawng an thanh. Kawhtawng khua tualchung hriamtlai phu kah ruangah traffic palik U San Mawng Aung a thih hnu in PDF hna a tlai khomi le an umnak thawng a kan pe khotu cu laksawng phaisa kan in pek hna lai tiah ralhrang nih thawngthanhnak an tuah tiah khuami hna nih cun an chim. Kawhtawng khua i mi a tamnak hmun hna ah PDF hna nih lam hmaan i zul in kan sinah rak i fonh ṭhan u tiah an thanh. Cu pinah PDF hna a tlai khomi cu phaisa laksawng ting 15 kan in pek hna lai i an umnak hmun a kan chim khotu cu ting nga kan in pek hna lai tiah speaker in thawng an thanh hi a si. A luancia November na 14 lio ah traffic palik U San Mong Aung kah thah a ton caah Kawtawng khua hmunkip ah ralhrang rual nih chakhlainak an tuah tiah theih a si. Kawtawng khuachung ah hin pa pahnih cycle i cit lo ding, nu nih cycle mongh in pa a hnu ah cuan lo ding timi zong sac ralhrang pawl nih hin thawng an thanh tiah khuami hna sinin theih a si. Ralhrang rual nih thongtla minung 5700 an thlah hna. Ramkhel lei thongtla 700 an i tel. Myanmar ramchung hmunkip in thong a tlami hna chungin minung 5794 cu tuni November na 17 zinglei ah khan an chuah hna tiah thawng theih a si. Hitin chuahmi chungin ramkhel kongah thong a tlami minung 700 lawng an i tel tiah ramkhel lei thongtla a bawmchantu pakhat nih cun a chim. Ramkhel lei i bawmchantu pakhat nih cun kan theih khawh tawk cazin ning ah tuzing a luatmi chungin ramkhel lei kongah thong a tlami minung 700 lawng an i tel. A dang cu a dangdang thilri, thilfialnak, ram miramhnak le mithah ruangah thong a tlami hna an si tiah a chim. Tuzing thlahmi chungin Daw Aung San Suu Kyi sipuazi lei ruahnak cheutu Australia miphun Sentinel, UK Ambassador Vicky Bowman le Japan Director Mr. Toru Kobuta, Vicky Bowman i a pasal U Thin Ling an thlah hna i ramchung in an ṭhawl hna tiah theih a si. A luat ṭhanmi chungah case 505 A in tazacuai a tongmi hlasak thiam le lamcang thiam hna chungin Bun Taih, Phuai Phuai, Heman Tutu Aung, Nini Khin Yaw, Yung Wudi Lui Mu hna an i tel i cheukhat hi an case kan kharpiak cang hna tiah rian ngeitu nih an thanh. Myosi khua sac ralkap pawl cu Vakok CNDF nih an kah hna i ralbawi pakhat a thi. Kale peng Myosi khua i a ummi sac ralkap pawl cu November ni 16 chun ah kan kah hna tiah Vakok CNDF nih cun an thanh. Cu khua ah Biliat aa celh liomi sac ralkap pawl cu Vakok CNDF phufonh hna nih an kah hna i ralbawi pakhat a thi tiah theih a si. Sac ralbawi sinin cycle pakhat, kutcheh bawm pahnih, MA5 pistol zunkhat, thalphiar pakhat, phone le power bank, tangka tingthum, phaisa bawm pakhat, bank card, hmapungṭin le umnak card hna kan lak khawh tiah an thanh. Bamauh peng ah kahdohnak zong zeihmanh um loin sac ralhrang pawl nih sianghleiruun ah bom an thlak caah hliam a pumi zong an um. Sagaing ramṭhen Bamauh peng Manṭung khua sianghleiruun ah sac ralhrang pawl nih nizan zan ah khan vanlawng in bom an thlak tiah Bamauh Revolution phu hna nih cun cathanh an chuah. Bamauh peng chaklei Manṭung khua sianghleiruun ah nizan November ni 16 zan suimilam 10 hrawngah raltuknak vanlawng hmangin bom lung hnih an thlak hi a si. Hi bantukin bom an thlak ahhin siangngakchia pakhat zong hliam a pu tiah theih a si. A luancia October ni 21 lio zongah khan Bamauh peng Chongle khua sazung cozah rianṭuantu pawl hna umnak le khuapi inn pawl hna ah sac ralhrang pawl nih vanlawng hmangin bom an rak thlak caah mipi minung pakhat zong a nunnak a rak liam. Mah thil a can hlan deuh October ni 20 lio zongah khan Bamauh peng Manyuji khua Sipeknak inn cu sac ralhrang pawl nih vanlei in bom an rak thlak hnawh tiah theih a si. Sibu Mandalay motor lampi ah sac ralhrang motor pahnih cu bom puah hnawh a ton caah sac ralhrang lei in hriamngan hna cu kahthlorh in an kah i mipi minung pakhat zong hliam a pu. Sagaing ramṭhen Suibu Mandalay motor lampi cungah sac ralhrang motor pahnih cu bom puah hnawh a ton caah sac ralhrang lei nih hriamnam ngan hna cu kahthlorh in an kah caah mipi minung pakhat zong hliam a pu tiah tualchung thawngfiang theitu nih cun a chim. Nizan November ni 16 zanlei suimilam 2 le minute 30 hrawngah Suibu khua chungah ralkap thazaang 40 hrawng he a rak chuakmi sac ralkap le Pyusawṭhi phu pawl hna i a citmi mawṭaw pahnih cu Yitawng khuapawng ah Suibu Pahkhahphah number 5 phu hna nih bom lungruat in an puah hnawh hna hi a si i sac ralhrang lei in a thimi le aa hliammi an tam. Hi bantukin sac ralhrang lei in a thimi le aa hliammi an tam caah sac ralhrang pawl nih cun hriamnam ngan hna cu kahthlorh in an kah caah tualchungmi hliam a pumi zong an umnak hi a si tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Mayankong number 3 sang chung inn vialte cu sac ralkap nih ni thum chungah an ṭhialter dih hna. Yangkung ramṭhen Mayankong number 3 sang chung Kanta Yiyung lampi inn 100 leng umnak hmunhma a simi cu sac ralkap pawl le sipin penguk zung hna nih an ṭhialter hna i ni thum chungah a ṭhial dih dingin nawl an pek hna tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Mah hmunhma a si lomi hmun ah sakmi inn a si hrimhrim lo. Cheukhat cu inn hlan in a ummi zong an um i cheukhat cu a har caah inn a pawngmi zong an um. Sac ralkap nih minsen a kan thutter i zei ruangah dah kan thut lai tiah an hal hna zongah a hro tu in an hro hna, zei kong hmanh an chim duh hna lo. A hnu ahcun kanmah hmun a si lomi ah sakmi inn a si tiah catlap chungah minsen an rak thutter hna hi a si tiah khuami pakhat nih cun a chim chap. Nawl kan chuahmi nan zulh lo a si ahcun upadi ningin taza kan i cuai hna lai tiah sac ralhrang pawl nih cun mipi pawl cu an hro cio hna. Nithum chungah ning in nan ṭheh dih lo ahcun kanmah nih kan hrawh dih lai tiah an ti hna tiin sangchung ummi pakhat nih cun a chim. Mayangkung peng number 5 sang i ummi inn thongkhat tluk zong sac ralkap cozah nih hmunhma kanmah hmunhma a si tiin November ni 18 ni ah khan an ṭhialter dih hna i sac ralkap pawl nih hi bantukin nan ṭhial lo a si ahcun kanmah nih kan hrawh ṭhiamṭhiam dih lai tiah an rak ti bal ve hna. Myan peng Chauhsayi sakhan in a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung pali an thi. Sakan ramṭhen Myan peng Chauhsayi sakhan in a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung pali an thi tiah 11 Brother Revolution Force i Buya Caw nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. November na 14 zinglei suimilam 11 le minute 5 hrawngah Myan peng Chauhsi sakhan in mipi thilri pawl fial dingin a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu 11 Brother Revolution Force hna nih hruai in ṭangṭi phufonh hna nih hin bomb an puah hnawh hna hi a si i sac ralhrang lei in minung pali an thi i minung pathum hliam an tuar. Hi bantukin minung pathum hliam a tuarmi chungin minung pakhat zong cu mah hliamhma ruangah cun a thi ṭhan ve tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi 11 Brother Revolution Force, Myan Peng TGR mipi vengtu ralkap, Bunetu Kerala phu hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngaw rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.